Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Kas iti sigot, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, tadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengag. Ti surat ngayon tay drama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Josephine, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, inyub ubing ko ti agdengeg kadagiti drama iti radyo. Ket maragsakanak gaputamang ngeganmetten ita dito YouTube. Naawisakmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas a makagapo no apay a ginuranak ti kakaisuna nga anak ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ay na, nagimas matanto'y binalon mo ama si Roxanne. Siyempre Sir Jeffrey. Talaga ngamin anaimas nga gluto ni nanang ko. Wan nga ron, kita mo, nagaduman ang tikinan ko. Iso nga ron akay kayat ko ti agbalon, ngam ti gumatang iti masiday jay kantin. Ngamin, adayo anaimas ti luto ni nanang ko. Ay wala, uray siyak matano bilang. Nagbalon ka. Masiguradong pa'y analinis, ti pan nakaluto na. Kan, nasustansya pa, ikaw na sir. Wala, iso dya ko mas daw. No apay anasalun at ti panagbagpagim, Roxanne. Wan kat amok nga uray si kantumatan. Ngamin, kanayon ka nga ik-ikan iti balon ko, Sir Jeffrey. Wala niya. Amom. Nagasat ka kininanang mo. Malaksid nga ipatpatig na ka. Nalaing pa'y ngagluto. Naku namon, Sir Jeffrey. No anyaman ti baligik ita. Dayta kat gapo amin ken kuana. Iso at talaga ang nagasatak kaninanang ko. Oh, Mari Josephine. Sa di no tinagapuam? Si kamot gaya, Mari Perlita. Napanak nagpalingke. Ilutwak man ti anak ko iti paborito na asidaan. Iti kasta, maragsakan mo't asumangpot inton malam manipod iti trabaho na. Damag ko na promote ka no iti trabaho na. Kan, dakkel pay ka no ti sweldo na. Wen, Mare, sang kaibagak nga rod ken kwa na nga agurnong para iti masakbayan. Nututuusan, kabailan na dagbiag nga agmaymaysa. Agam kas laging gaita ket gasgastusan ken ilot-loto ang pailaan. Perlita, naragsakak iti kastengar aramidek para kini Roxanne. Ik kan nakakadimat laeng tunggal agsweldo. Ketuan, jak nga rod kayat nga awaten. Angam ipilit na matnukwa. Iso akapilitan nga awatek matlaeng. Ngam kitde, urno nga. Ay kat nasayat nga rod ano kastamare. Nasaya at taamo na timang talyaw itinagapuan na. Sana kas kadagiti daduma dita. Masinso dalabasit kat nakalipat dan. Ato yung to order mo a perfume kantela, Roxanne. Agyaman ak, Ma'am Fiona. Awan anyaman na, Roxanne. Ang mabalin ka di, manang ko namlapan kanya. Ay saan ma'am? Nakababain mat. Girlfriend na katibos ko. Iso arumbang nalaang nga rod, ma'am, tiyawag ko kan ka. Di ka kadiagdanag. Tanapagsaриtaan minday tabanag kini Fiona. Roxanne. Sir Jeffrey? Agpada kami ngamin kini Jeffrey, analag antirik na nakan ka. Amumi ngamin, anasingpet kan mapagkalkan ka. Iso anapagnuman mi, nga oray saan da kaming awagan iti ma'am kan, sir.
May saan na pud no agayem. Ti pangibilbilangan mi ka. Isu nga di ka nagkadkad. Sige man laangan. Manang Fiona, Manong Jeffrey. Yun. Kasta. O, di nagpinta sa denggan. Agoray ka. Pangtadam nga iti in-order mo a perfume kan tela ginatang mo kanya. Ay, itad ko kanina nang ko, Manang Fiona. Kasangay na ka di? Saan, Manong? Kaya't ko lang nga ikan ititela kan bangbanglo. Mahilig ngamin nga padhait itibado na. Iso dayta at tela tinapili. Talagamat nga ipatpatag mo ti naman niya. Uwan Manang, ipatpatag kan dungdungwag. Nga oray saan nga iso tipudpud no nga inak. Ha? Kinsi titawan ko, idi tulungan kan inampun nak. Manipod idi, imbilang nakmatan kas pudpud no nga anak na. Impatag kan pinagadal nak. Kasta ka di? Nakasingsingpot matan no kasta. Husto ka Manang Fiona. Talaga na singpat ni Nanang. Iso akayat kumat asubadan ti kinasaya at na kanya. Apay, aon ka di pamilyana? Sigon kan kwa na, natay ka no ti asawa na iti sakit. Iso anabalo. Ada ka no may isang anak na, ng pimanaw. Di namatan na ibaga ti makagapo no apay. Kasta gayaw. Uwan Manong. Kaasimat nga rod kasta. Dayta siguro ti may sa makagapo. No apay ang nasursuro na kamatan nga impatag. Kas pudpud no nga anak na. Bilib ako na talaga iti kinalaing mong agdait, Mari Perlita. Ay kat syempre matamare. Komportable ak dito'y dinait mo. 100%. Agyaman akmare. Talaga akomportable ka. Ngamin, malaksid napintas ti pan nakadait na. Napintas pa iti tela na. Wan nga rod, Mare. Inted ni Roxanne dayto atela kanyak. In-order na kano iti girlfriend ti boss na. Kasta ka di. Napintas atela daytoy mare. Sigurado ang inginaan. Nanang! Yahoo! Adan ti anak ko, Mare. Umay ka dito'y silad ko, anak ko. Ada kami dito'y kini Antim Perlita. Agmano ak nanang? Kasya na ka ti Diyos, anak. Hello, Auntie Perlita. Naimbag nga oras yo. Naimbag nga oras mo, Roxanne. Agmano ak, Auntie. Kasya na ka ti Diyos, balasang ko. Naimbag man ta nakapasyar kayo dito'y balay, Auntie. Uwan balasang ko. Intulod ko nga minti padait ni nanang mo abado na. No kasta, nalpasan ti padait yo abado, nanang. Wen, anak ko. Nasayat mat nga rod Isunto ti usaramin ton bigat, nanang. Ha? Ne, apay, sa dino ti papanantain ton bigat, anak ko. Intamat agdit, nanang. Anya? Gimata kak ititiket ti paborito yo singer. Mapantay to agboya ije plaza. Ha? Agasem man? Impadaitan na ka lang arutin iti badom. Ilibre na ka pa'y, Mare. Kaya't kung amin, ngagbalin anaragsak ni nanang ko, Auntie. Talaga nagasat ti kumarek anangampun ken karoksan balasang ko. Abak mo pa, iti pudpud no nga anak na. Basta nang panaw ken nang lipat latan ken kuana. Kalpasan dagiti sakripisyo nga inaramid na. Ay, basol kumutkit di ti amin. Iso na aramid na ti kastay. Aday ta kayo manan nanang. Agsangit kayo manan ako nak. Pasensya ka na, Mare. Ay, jak nalaplap dan tiniwat ko. Malagip ko lang amin. Ay, pasensya ka na. Uway. Mare Perlita. Gusto nanang. Awan basol yun. No adaman madi nga inaramid yun. Dayta gapo iti kalikagom yo, ama ikan iti nasayat, ama sakbayan ti anak yo.
Husto ni Roxanne Josephine. Ba nag-amaawatan kumamit ti anak mo? No maamamok lang ti anak yo. Bagbagaak na ito eh. Kat iparupak kan kwa na anagbidot iti inaramid na apanang panaw kada kayo, nanang. Anyay tayo ko na yung ay bagayo anyak. Jeffrey, Fiona. Papa. Kuha, papa. Kahit may kumanti agkalay sa akin ni Fiona. Kasta ka rin! Kuhan, papa. Ay, katata na kayo na ito. Salak matkan nga kadkad. Agyaman na, papa. Agyaman kami, Papa. Awanan yaman na. At na kayo matan ito gusto tawan. Yan may isa, agpala kayo man. Nga na talaga na trabaho na. Nabayag na kamatan ng amo, Jeffrey. Sungawan nga ruden rason. Tapno sa anak ko manugot nga ikalay samdan ako. Oh, makitam. Kunak tumat ngamin kan ka saan nga agkadkad ni Papa, Jeffrey. Bahala kapag yaman ako na, papa. Agam na eh. Di ka kam-kamal eh, Jeffrey. Pang-aasim lang. Tad di mo lukwenta na ko. Di mo ikan iti pagsakit ang tinakam na. Nawatam? Namnaman niyo dito, papa. Ika ni, ajak tupaldaangan tanak niyo. Kitagyaman ako na ya. Iti pamalubos yung agkalay sa kamin kini Fiona. Kaya tiyo, aninanang ko ti agkater iti kasaryo ko na manong Jeffrey? Juan Roxanne, nagustuhan mi ngamin kini Fiona ti luto ni nanang mo. Maragsakan lakit din ni nanang. No ibagakken ko na ti may papan iti daytoy manong Jeffrey. Adamanen baro a customer mi. Ha? Uwan na. Sige, tay bagakken ko na apaman a makaawid ak manong. Anyang tano, umay kami tagpasyar ka ni Fiona iti balayo. Iti kasta, mamamo mimot ni nanang mo. Ganun no, mapagsasaritaan tayo. Ti may papan kadagiti iluto na amakan inton kasarmi. Awan na, nasaysayat nga agpaiso no kasta manong Jeffrey. Isu ti boss ko nanang. Ti baro a customer yung nga ibagbaga ni manong Jeffrey. Jeffrey, si kakadinday ta, anak ko. Da kayo, te. Kaya ti asawan, ni manong Jeffrey ti anak yo anang panaw kada kayo nanang. Pinanawak. Gaputamin saan na ti kinataok. Imbabainak. Narugit a klase ti babae na ito at tao. Roxanne. Jeffrey, anak ko. Amo ti Diyos, ajak nagayatan ti kasyay, anapasamak. Talagang amin nga awan ti sabali pa'y apamuspusan iti. Tapno mabiyag ta, kan maikan kay tinapintas sa masakbayan. Amumat nga ado pa'y ti utang tayo iti, gapo iti panagsakit day di tatang mo. Huston! Diya kung kaya tamang naganpay dagiti bagayo. Di mo bugbugkawan ni nanang manong Jeffrey. No di mo kabailan a respetuan, gapo iti inaramid na. Pumanaw ka na. Roxanne. Idaydayaw. Respetuan kan ipagpatag ko ni nanang. Gapo ta isu ti makagapo, no apay anaragpat ko dagiti harapap ko iti biyag. Isu ti makagapo, no apay anadaanak iti pamilya. Kat utang ko amin kan ko na, no ay nyaman ti adda kanyang ita. Kamong kati, anarugit a klase a babae tinangampon keng Roxanne. Jeffrey, anak ko. Nakababain tinaramid na. Imbabain na ti pamilya na. Agraman siyak nga anak na. Isot ti makagapo no apay a pinanawak. No anyaman ti basol na nga ibagbagam. Panagkunak tay karon ng dayta. Gapo iti kinasayaat na. Ang mga numas nakababain kapay iti imaatang ti Diyos, manong Jeffrey. Anya? Pudno analinis ti panagkitam iti bagim. Ngam di mo mat amo at alyawan ti nagapuam.
Awan utang mo na imbag anak itinaganak mo. Iso asing katimas nakababain manong Jeffrey. Awanan, pimanawan ni Jeffrey. Aging gagayam itakat kagura nagpailangan. Kaano nakngata ang mapakawan ti anak ko? Kaano, Diyos ko? Lawlawagam ka di ti panunot na. Kat ipakaawat mo ti amin kan ko na. Gusto na ikalapanagsang-sangit yung nanang. Impati nakmanin ti anak ko, Roxanne. Pinanawan nakmanin. Kasta unay ti pungtot na apimanaw. Jack lain pagarop ani manong Jeffrey gayam ti anak yu anang panaw kada kayo. Di mo kumaguraan ni Jeffrey, Roxanne. Awan basol na. Siyak ti aking basol iti amin. Minansaak ti kinatao na. Gapoy iti pa nagtrabaho kiti kas may sa GRO. Tapno at dalaang pangbiag ko kankuan na. Wen, ngam iti dayjay. Nabayagan day tapasamak nanang. Nabayagan ang nagbalbaliw kayo. Nabayagan ang nangabarwanan kayo. Talaga kit di anak kit di pa nagpanpanunot na. Ipatpatag ko na iti anak ko, Roxanne. Nanang. Anyang at atirumbang nga aramidak. Tapno mapakawan nakmatan ni Jeffrey. Naibagak matamin nun akayat ko nga ibagakan ko. Ikararag tayo langan iti Diyos. Asapay ko man. Talawlawagan na ti panunot ni manong Jeffrey. Nanang. Day tagayam ti makagapo, no apay ang naliday ka. Apay ang nagulbod ka kanyak, Jeffrey. Di ko nam, ulila kan adamang. Saan mat gayam, tapinanawam tinam. Sorry, Fiona. Lumabalin. Kahit ko kumanalipatin namin ang may papanitiday dyan tao. Kalpasan ti panang padakal, panang paadal, kan panang isakripisyo na iti amin para kan ka. Hasta ti aramidam. Among kari, doon niya ti awag kiti kas tangaw galing. Jeffrey? Papa, awanan iti utang anay baganakam. Awan asim iti ilam anagrigrigat tapno may kan nakalang iti napintas sa masakbayam. Pudno anarugit, tinagbali na trabaho na. Ngam, rubang na lang kuma, nga sika nga anak na ti umununa ang makaawat kan ko na. Ngamin, sika ti makagapo, no apay ngay naramid na ti kasday. Ipatpatag na kaunay ti iram. Iso ngayon sakripiso na ti bagi, kin gayaw na para lang kin ka. Papa? Papa. Kasanon, no ibagak kin ka, nga itinaminsan, kat nagbalinak mo't ngagtatakaw, ha? Anya? Pudno tinangag mo, Jeffrey. Saan lang anaminsan? Budikat namin anon adaras. Aging ka naduktalan nakyakin bagi iti grocery a pagtatakawak. Basit pa ni Fiona? Anda sakit ti asawak. Awan trabaho. Agsangsangit iti ni Fiona gapu iti bisin. Iso ana panunot ko tinagtakaw. Natiliwan lak taging bagi. Pagyamanak langan. Kamputan na singpet taging kukuhay ti daya grocery. Imbes nga ipakulong na. Saan? Tainted na dagiti tinakaw ko. Intulog na. Aging ga iti balay me.
Kat iti makita na apod no dagiti imbagbagak. Naasyan kaniyak kat tinulungan na. Isu nga inalanak ang nagtrabaho keng kuwana. Ngam iti oray na minsan, saan mi apinanawan kan imbain ni Papa. Ngamin, ipatpatag mi unay. Kat mamati kami asaan na matlaang anagayatan ti kasya nga inaramid na. Kang runaan iti amin, da kami ti makagapo, no apay anaramid na tinagtakaw. Ita, taamumon ti kinataok, Jeffrey. Ita taamumon ti palimod ti pamilyami. Panawam kadimot ti anak ko, akas iti inaramid mo, iti inam. Nanang. Jeffrey, anak ko. Pakawanan da ko mananang. Suhi, gapoy ti pananggurak ka na kayo itinaunday ang panawen. Jeffrey, anak ko. Gusto ni Roxanne, nanang. Nag-aaramin kayo man, hindi sana nasaya at saan kayo arumbang at Renato iti kasiyay? Saan kayo kumapinanawan? Saan kayo kumarumpang ang ginura? Ngamin, siya ti magagapo. No apay ang naramid diyo ti kasiyay. Ay na, agyaman na, anak ko. Agyaman na, kiti pandakaawat mo. Ay karik, nanang. Saan na maulit pa iti kasiyay trato ka na kayo? Kasapay ko ma, tamapakawandag, nanang. Gusto na, anak ko. Awan rumbang ikidawam iti pamakawan. Maawatan ka, anak ko. Katagyaman na. Ngamin kalpasan tinaunday a panawan. Napakawan nagmatlangan. Ikari, nanang. Saan kayo napaldangan pa? Ya kung saktan pa'y tirik na yun. Nanang. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Ti surat ngayon tayo drama ita kat nagapu ka ni pagayam tayo a Luisa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, siyak ni Luisa manipod probinsya ti Abra. Naawisakmat ang nagsurat tapno inakiyabkas ti saam amarikriknak iti agdama. Kat patsyak amakaibati daytoy iti nabalitukan nga adal nang runa kadag iti padak nga ina ti pagtaangan. Manager iti maysa akumpanya ti asawak iso adakkel ti sweldo na. Iso nalaeng taada ugali na adyak maawatan. Kat tapno nalawag ti amin rugyak nga ruden ti ag salaysay. Bakit? Mangyawat ka man iti medyas ko. Kung pakialam mo ti sapatos ko. Mabit lang lakay. Parta ka matanay aldawan. Amo mo tadyak kayat ti maladaw iti opisina. Wan ka di. Oh, ato yung ti medyas kan sapatos mo lakay. Agyaman ak bakit? Ay wan gayam. Mangibati ka man iti pang grocery kan pang palengke. Naibus kami nun ti karga ti ref. Anto iti 2,000. Mangala kay ti karne ha.
Saan naman na puro natang tigatangam? 2,000 lang? Katuan, apay, kurang ayan ita. Adayo ang akurang, Marlon. Manumat laang nga iti magatang na daytoy. Ay kat i-budget mo, Luisa. Anya? Amumot nga awan pa'y sweldo. Pangkaan kan panggas ko lang ang to'y nabati iti wallet ko. Uray saan ka nga mina na mga iti frozen foods. Diyak kayat nagijay. Karne kung sida ti alam. Di mo kayat angam isumat nga rod ti kayat dagiti anak ta. Basta yung budget mo reta. Kita no anya ti pakaanayan na. Di iso, tigatangan. Alawanan. O sige, tama pa na kon. Aldaway. Sige. Sumaruno akmat laang arumwar, apaman ang makalinis ak dito'y balay. Anya kay nagita insangpot mo lakay. Nakaadumot ti awit mo ang nagawid. Gimata nga kiti baro sapatos kan pantalon ko. Ne, katno kagat-gatang mo lang iti baro as sapatos mo, hindi na panalawas. Barbaro pa'y dayjay Naminsan mo lang mat ngayon usar dayjay. Well, hanggang dyan usaran dahil dyan sapatos ko. Isublim iti karton na, taited kuntun ka ni kasinsin boyet. Dumawdawat ngamin. Isuntun ti pasarabok kin kuha na intun agawid tayo iti probinsya. Pasarabo ko na? Well, Apay, nag-abroad ka ay ata masapul nga dapay pasarabo na intun agawid ka. ay kat amumutin adda ka diti syudad bakit? Kasla ka mutin nag-abroad no agawid ka iti probinsya. Nang rona, no, nabayag adida ka nakita. Dumawat dalat tayo ti pasarabo. Sa bagay madkit di Inton maawat ko ti punos ko. Mapantayon to ag shopping. Mangkita ta karagiti nalalaka at t-shirt kan kalugong. Ta isunto ti inayon ta pasarabo. Ipa-Christmas tayon ton kadakwada iti probinsya. Ay katwan ang arod. Adakan ka day ta Marlon. No iso ti kunam di iso. Luisa! Luisa! Ay, di ka bugkawakas ta, pare. Kasarugat nagbayag matatatim paluto kapulutan ta, pare. Luisa! Martakam, tipal paluto kapulutan! Wala kay, mabiitan day toy. Umayan. Kay blood ka man ako na akon, pare. Relax. Amumata siya kaya tiya uray, pare. Ato yung tipulutan niyo, lakay. Unay katabayak mo na yan, Luisa. Itay may paing orayan na ita pulutan. Nakabumbuntok kan tumot kami nga gunggunay. Suron kon. Ay, pasensya kan Marlon. Amumot nga do ti aramidag. Inlutuan kan pinakan ko pa'y dagiti anak ta. Inununam ko mga min ati pulutan may sakbay nga na si Kasom dagiti anak ta. Marlon. Nakababain ka ni Pare Wilson. Awanan nyaman na Pare Marlon. Si Kamay. Siyempre, unan na paibot dagiti anak yaw. Ala. Pumanaw ka nito yan, Luisa. Ingay tuloy yan. No nyaman dararamidan. Nasayat mo ta nakariing kan, Marlon. Ay, naturasan bakit? Naladawak samot na. Nala daw asasawang mat, Marlon. Kat no Sabado ita. Ha? Kastaya? Sabado gayam ita. Kunak no Lunes ita, bakit? Sabado nga, Rod. Kasta ulan sakit ti ulo ka. Nasubrak sa timinom idirami. Talaga na sobra ang Marlon. Ha? Agasan man, may turid na pa yan abog-kabugkawan iti sangwanan ti kumparem. Aya, awan mo't malagip ko akasta, bakit? Imposible mat adi mo malagip. Kat saan ka pa'y mat unay anabartag idi-inserve ko ti pulutan niyo. Awan nga raon, awan malagip ko. Bilang man tabinugkawan ka, ang mga nadamot niyak na gustuhan nga naramid mo. Inununak laang mat apinakandag iti anak ta. Sakbay nga inlutok ti pulutan niyo. Ngam, isumatan tinang bugka-bugkawam kanyak. Ay kat basol mo mo't gayam. Amumata diyak kayat ti agururay iti mabayag. Nang runa kat ada ni Pare Wilson. Nakababain mo't pagurayam iti mabayag ti bisitak. Marlon. Isu adi ka nga ron da agrek reklamo no nabugkawan ka.
Ngamin, basol mumatlaeng. Naawatam. Renson, Zia, agawaan nyo tagunay. Nas ka na masapa tayong agbiyahe. Tane, narigat ni matraffic. Wan, Daddy! Daddy, umayin. Si Kangay bakit? Naisaganam ka ni Aminan na itiyawid tayo? Wala kay. Ada amin ng itilugan. Sigurado lang, ngawan nalipatam, ha? Awan lakay. Sigurado ak na ibunag amin ng itilugan dagiti mayawid. Nasayat mat nga ron. Aguray ka. Oh, payakas na ti pa ng matmat mo kanyak, Marlon. So kataman tabadong? Ha? Agbado ka matitidisente Tay kasla grup-grupa abak nang. Saan ka ta kasta kasla ka mat katulungan iti day taasot mo? Anya? Nakababain ka na iti sangputan tayo abisita ijabalay. Kita mo tato'y pormak bakit? Puro branded ti suot ko. Ibagay mo mat kuma ati isuot mo. Sana kasta. Ay na, agluto ak tumat lang inton sumangpeta ki jabalayo. Isu ahus tumat da ito'y asuot ko, Marlon. Ay saan? Doko na ka sukatam. Sukatam. Ha? Ala, in ka sukatan tabadom. Partakam tani, aldawoy. Dahil iti pasarabo yan, te. Nagalok mo't langin kada kayo iti umada ni na Pasko. Ay na, nagsaya at kalakip din ka anakaan. Pagyamanak unay, tamalagit na kami apurwakan, tunggal agawid kayo. Siyempre mo't Ante Loretta. Dahil ito mo't para ka ni Uncle Poldo, ante. Kalugong kan kamiseta. Ay na, agyaman na ka talaga, Marlon. Sapay lang humataad adupay aparabor ti dumtengken ka kan iti pamilyam. Awanan nyaman na, ante. Talaga kasta? No asino ti addaan, di so ti mangted. Ba nagapagyamyamanan mi unay kaanakan Marlon. Sapay la kumata di kan to agbalbaliw iti kasta naman agparabor mo. Tapno ado kami mat amayarano iti kinasaya ti biyag mo kaanakan. Ay kaya tuwan Auntie Loretta. Kas na ko nakitayan. No asino ti addaan, iso ti mangted ken mangibingay. Ado pa dito siyempre, saan lang mat adda kayo ti kabagyak? Ado kayo, isaanas kan lang nga pagbibingayan nyo. Ay na, nagsayat ka talaga, Marlon. God bless you more, kaanakan. Sa tinong tinanging kabilam ka nagiti ginatgatang ko ako nakapang pasarabok, Luisa. Ada iti karton ni Jay Salas lakay, nakalasin ijay. Ada iti abay, dagiti maleta tayo. Ay kat in kaalaanan tanay, agsasangputon nagiti tattao. Iwaras ko inton madamdama. Huwag lakay, mabit lang, tamapan ko alaan. Darasama. Wen, unay kan aya. Alam pa iti imported nga arak di tayan ti aparador. Tayo ti pasango ka Uncle Poldo inton madamdama. Oh, ato'y ti arak. Dahito'y mat tinakakarton nga iwaras mo. Adamat tandi ta dagiti candy kan chocolate para ka dagiti ubing. Nasayat mo't nga ron no kasta. Isaganam amin dita tapno day talamang iwarasan ti aramidek inton madamdama. Wen, nakasagana nga rudan amin dita Marlon. Addan dita abay mo. Kat kasano dagiti makan? Naluto ka di aminan? Itasaryo mo tin tamangan tayon. Anyat orasan na ang mga mabisinan dagiti bisita. Nakababain. Nay. Apayan, Luisa. Agsangsangit kamutan. Apay, anyat mapaspasamak kun kabalasang ka. Ay, kuha na nang. Didaklat ako man panpansinan. Awan lang daytoy nanang. Tika di panang bugkaw manon ni Marlon itayken ka ti pagsangsangitam. Nanang. Ay na, apay, di ka pa ilaeng na iruwam aya iti asawam anak ko. Di mo't kasjaya na sigaw, di pa nagsasauna. May kawak lang siguro, nanang.
Nang runa kat ado ti tao itay binugkawan nak. Kasla na ba inanak ngamin unay itay nanang? Ay, malala. Gusto na anak ko. Payapta kasaritak to ni Marlon. Ay, saan nanang amangan no ibaganan tumanan ang nagpulong akada kayo. Ay, Bayan yun. saan? Saan balasan ko? Madimot nga agpaysaw tikas dyan ngay naramid na ken ka. Okay lang. No, da kayo kumalaang adwa. Saan ba tanaga daw tinakangag akasta? Dagiti bibisita. Ay, maday, tikas dyan nga ugalid na. Intun bigat gaya mo, ti pa nagsubliyo ijay syudad, anak ko. Wala nang. Agbati kayo man nito ya. Anya ngay nga ron, ijay mo't syudad kayan ti trabaho. Kaano ngay man na ti pa nagawid jaw, anak ko. Diyak pa may bagana nang. Ang amang mabayag manan sa kamin to makaawid. Amoy man nga ti matrabaho ijay. Kan may sana basta-basta ti agawid iti probinsya. Narigat ti agawid no awan balon mo akwarta. Sa bagay mo kidi Ay, gayam anak ko. Palagipan ka manan. May papanitan niya nanang. Nakita ngagsangsangit ti asawam idi na minsan. Gapaw iti panang bugkaw mo kenkwana. Ha? Marlon, anak ko. Saan kumamot akasta Mabalin mo mo't akasarita iti nasaya at ti asawam. Asaan abugbugkawam. No kasta, nagpulong man gaya man ti asawak kada kayo. Saan nagpulong, anak ko? Siya ka mismo tinakakita ken nakangeg iti inaramid mo. Agsangsangit adinanon ko ijay kusina. Basol na matlaing no apay anabugkawak nanang. Mabalin mo mo't akasarita iti nasaya at anak ko. Saan katamapan mo ki din bugbugkawan iti kaadwan ti tao? Ay, maibabain mo't ajay tao. Hala, bayan nyo, ta dumawa takto iti dispenser ken ko nanang. Nasaya at mo't no kasta, anak ko. Di mo unay paspasakitan jay asawam. Taamangan numaumaken ka, ket panawan na ka. Ha? Ay, ikatum ko matikasta nga ugali, anak ko. Sana nasaya at tikasta nga ipakpakitam nang runa iti sangwanan ti adwa tao. Kang runaan iti amin iti sangwanan dagiti annakyaw. Anya ti aramidam itabakan? Adu alakay. Aglinisak dito'y balay. Kalpasan na, aglabaak. Apay ka di. Inkanto man ni Jili. Inka ipaw iti-itid ko akwarta. Anya kwarta. Sino ti pangipaw itak lakay? Kwarta ni Benji. Ipawit mo kinkuana ta igatang nakalo iti motor na. Motor ko na Marlon? Uy, kasangay na ngamin kanuin tun umay alawas. Isungag pagpagatang iti motor. Anya? Oh, apaya kasta ti reaksyon mo? Alta ka di parikot, Luisa? Ay, aawan Marlon. Apaya kas ni daddy, mami. Ha? Anya hakas jay anak ko. Naimbag pa dagiti kaanakan na iji probinsya, ta may gatangan na kadagiti agkakangin a regalo. Idin to tata kami kanya ading ko. Di na pa isaludsodan no, nyamat ti kayat mi. Ha? May sala nga text, awag ken chat maripod kadakwada, itud na nadagos. Motor, relo, cellphone, ken anya pa di ta adawaten da. Renson, anak. Ngam da kami tiyag pagatang ken ko na, ibaga na adagos, ngawan kwartana. Wano saan, ibaga na nangina. Di ka madalagan. Takasaritak tuman jay amayo, may papan iti day tabanag. Ay, saan mami? Amangan, agungat tumanan. Amangan, ibaga naman nga reklamo kami. Renson. Nalo kaya mangtad karagiti kakabagyan na. Ngam naimot mo't katatayo kapamilya na.
Lakay, mangtod ka man iti pang grocery kan pang palengkek. Manahin, Ha? katno kahit itid ko lang iti napanalawas, ita dumawat ka manan. Ay kat aganos ka ata talaga akas talakay. Awan mat daduma apagdawatak. Ken maysa, si kamat nga rod ti ada trabaho na. Di si ka nga rod ti mangted iti maigatang kadagiti kasapulan dito'y balay. Awan pa'y maitid ko awan pa'y matsweldo. Amumot adakkel ti gastos ko iti nagawid tayo. Anya? Gastos kan tumot nga minagastos. Pagtipid ka ba dagiti lang importante ti gatangem. Saan anyalan itan ti pangigasgastusam itid ko akwarta. Nagrigat kagbirok. Marlon, Ibagam ka dagiti anak ta, tas sursurwen da ngamin ti agimpen. noy kam iti pasarabo dagiti kakaanakam ken kakasinsin mo. Di mo sayangan ti gatad nga igat-gatang mo nga uray laag kakangina. Ngamnod da kami mismo a pamilyam. Sakitam ti dawatan mi ken ka. Ha? Nagpasarabo ken agpainom ka iti probinsya. Abak mo pa'y tinangabak iti loto. Agkakangina ken puro imported nga arak ti paspasangom kadakwada. Ngamno dito'y balay. Ultimo pang grocery nga agpaimot laang kada tayo, ihimot mo. Nakaado ka man ako nakon, Luisa. Basta agtipid kayo, kunak. Agtipid kayo, tas saan tayo mo't abak nang. Nawatam. Diyak amukan ka, Marlon. Makaumatikas ta nga aramid mo. Makadlawak sa Luisa. Ne, anya ti kayat buasawan, Marlon. Manungal daw na didak kasarsarita dagiti anak ta. Labas-labas ang dakmatlatan diti salas. Kaslaawan tao makit-kita da tunggal pumanaw kan sumangpet da. Mapana kon dadi, ada kon dadi, di dapay ko na. Kat kasaritam ngamin idaa. Naglalaing dan ngay, tas syakit din ti umuna makisarita kadakwada. Marlon, sikat ti ama. Rumbeng na laeng nga rod akasaritam ida. Kumusta umat ida? Saan lang adagiti kakaanakan, kakasinsin ken kakabagyam ti kumkumustaam. Ha? Amom ka di agumurgura dagiti anak taken ka. Ay nataan niya kumagapungay agumura da kanyak. Kasano? Kat di mo mat ida malagip akumustaan. Imbag pa'y dagiti adda ijay probinsya, tadanda ni inaldaw mo akum kumustaan. Ngamda kami akabalay mo, di mo pa'y masangwa kasarita. Uray, hi, wano, hello man laeng kuma. Awan pa'y mangegmi manipod ken ka. Ayun na yan, nagadukat nga artiyon nga agiina. Agkakabalay tayo lang arudan. Alangan ba ta, ako mustaan kayo pala. Marlon, Apay anasken pa'y aya, ako mustaan kayo. Kat may samot a balay tayan tayo. ay katno kasta ti kapanunutam. Awanen maaramidak, Marlon. Di ka nga ron agreklamo. No kunam akas laawan tao a makit-kita dagiti anak mo tunggal pumanaw ken sumangpet da dito'y balay. Ngamin, si kamet laeng tinangisuro kadakwada no apay akas tadaken ka. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tedadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a naimbag ka naragsak nga aldaw, tiin kami kablaaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Ti surat nga inta ikan biag ita, kat naadaw iti padas ni pagayam tayo aninyo. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ninyo kunam kumalat ta kanyakon. Agmay may saak nga anak.
Nasapa apimusay ti amak gapo iti sakit. Manipod idi, nagnaad kamin kaninanang iti ayan da lolo kan lola. Ngamkit di, kanayon met ti ipapan ko iti ayan dagiti kakabsat day di tatang. Kinapudno na nilolak tinaasam nga agdengeg kadagiti drama. Isu nga idi nangagak ti programam, naawisak met a nagsurat tapno inak ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas nga amok a makaited iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Nang runa unay, dagiti padak nga agtutubo. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Itayak pa ang loser. Sige, bumawiyak. Masapol na mabawik dagiti stars ko. Hoy ninyo, nakailag ka pa'y laang dita. Nagadun tinalpas ko. Ngamsi ka, nakailag ka pa'y laang. Imbulang mo ka din, dagiti basura ako nak nga ibulang mo. Anya kamatan, mami. Kita ang mga gayay-ayamak. Madamdaman ton. Agmalmalam kan agpatpat nag-aday ta cellphone mo ti as-asikaswam. Di ka pa'y makatulong mat kadagiti trabaho dito unag ti balay. Ay nalaklakayan kan ninyo. Adda kan iti husto atawan. Sursurwam kumamatan dagiti trabaho dito balay. Alangan asyak amin ti mga ramid kadagita. Agluto, aginaw, aglaba, aglinis kan daddo mapay. Kasano kalangan inton awanak ton? Anya matan. Naabakak tuloy. Unan! Agurno sa kun. Tilang tumat nga min ibagbagayaw. Maawan kayo nga. Pumat, bad trip. Lorna, ninyo, anya manan aya ti pagapapaan yung akin na. Bigbigat, nakababain ka dagiti ka aruba. Ay, bagbagaan nyo man ti apo ko yun, anang. Nagdakkelan a karne. Ngam nakasadsadot mo. Awan am muna at trabaho. Data na cellphone ti kukuin ng agmalmalam. Di pa'y makatulong mat. Hay, masurunak! Apay, anya manan aya tinagrekyaran nyo nga agina ninyo. Jackman amo ko ni mami, lola. Siyak ka na yun ti makitkita na. Siyak ka na yun ti pagpupudutan na. Awan labasit. Agong ungutin na makita na ti panagsilsilpon ko. Apo, saan ko maakasta ti pakpakitam iti inam? Saan anasaya at ipanangsungsungbat mo kan kuana? Noan niya ti pangibaunan na kan ka, tumpalam. Saan kat aday taag dabog-dabog kakit din? Maday ti kasta po. Kasano nga min kat baon na baon? Sangkay bagana, ngawan may tultulong ko dito balay. Kat punumat, saan ka day? Ha? Tumulong kamot ngamin apok. Huray agin naulaang kat di mo pa'y maramid. Nakatutok kalatan iti cellphone mo. Tinasaya at nga ubeng, tumulong ka dagiti trabaho iti unag ti balay. Nga uray saan may bagbaga. Dayta pa nagluto, kan pa nagurnos mo dito'y kusina. Kadakkelan ang maitulong mo. Jakmat nga rin mo ti agluto, lola. Tamaksat ti ilutok. Kat bantayam ngamin iti kasta saan amaksat. Maksat at talaga, no di mo matbantayan. Nalakalaang mat masursuro ti agluto, apo. No lakit day, ta interesado ka ang mga ramay. Oh, anya, nakaluto ka ninyo? Ay, apo, awan mo't naluto. Day tamanin cellphone mo, timulmulagatam dita. Ang damot na batingin na po'y. Nakalaban iti lamisaan. Day to'y laang, nagbasit, di pa'y umanay akanak. Kaninyo nga ikadalolo kan lolam. Napsugak pa'y. Madamdamak to nga gisaang. Ada pa'y kukuak. Ay na, ingkaagisaangan Pangaldawan. Sigurado apaawid ang dalolo kan lolam ang naggapoy jay talon.
Wan, mabitin da ito'y. Ay apaw, talagang awan dengdenggam si kaninyo. Makaumakan nga ibabaon. Awan pa'y may sa umat kan ka. Kanon to pa'y ti panagnakam mo, ah? Na, agunay kan, ah! Kaslanang ko ti panagrekyarmanen ni Lorna kanin ninyo itay. Wala kay. No nagtangkan tumat ti ulo jay apo ko ta. Awan ti dengdenggan na asaw. No paano no na naimbag. Ada nakurangan ti anak ta. Intulok na met nga main ti panagyan ni ninyo iti ayan dagiti nakaikamangan na. Adyang hay ita. Talaga nga awan amo na trabaho Inispoil da ngamin iti ayan da balayan. Ay, wan nga raw lakay. Bagbagan yung tuman tiya pukaw. Ay na, binagbaga ako lakay. Wan matawan. Ngam isumat lata. Awan mat makita ka nagbaliwan na. Si kantuman kit da iti mang bagbaga. Amangan no si katidenggan na. Malata ka sa ritak to ninyo intun sumangpait. Saan ngagbalin kanyak tikas jay nga ugalin na. Nakasad sa daut. Matiltiliwak pa'y nga agululbod no kwa. Wan nga rod lakay. Ison tumot laeng ti agbalin anak akaasay. No saan na abaliwan tikas jay nga ugalin na. Kwarta man, mami. Pangan ano am iti kwarta, kat awan mat klase yo ita. Igatan ko iti project ko Anya a project dayta. Basta. Apay masapol amamuan yun, anya project. Basta mangted kayo iti kwarta. Nayunan nyo, tamapanak igibalay ti classmate ko. Ijay nga ramidin iti project nga ibagbagak. Apay, no tumulong ka pa'y kadagiti matrabaho dito'y balay, sakbay amapan ka iti ibagbagam apapanam. Maladaw ako iti papanan mi. Sige na, ito yun ti daw-dawatak. Urayan da kung nagiti classmate ko. Atoy. Dahito lang? Kurang Ay na, pakurangam pa'y laang ti 300 pesos. Anya ngamin a project ti bagbagam. Nayunam. Atoy. Agawid ka nga rod ang masapa, Juan. Di ka manan agpakarabi Wan ka di. Nay, nakailad ka mat di taindayo ninyo apaw. Apay awan klase yaw. Awan lolo. Apay nga awan. Hali di ita. Ay kasta. Kahit apay nakailad ka ngay. Di mo katulungan ti inam ngaglaba. Nagado ti murang yaw. In katulungan Madamdaman ton lolo. Adapay kukuha. Anyat kukuha maya. Kaday tamat la silpon ti mulmulaga tam. No kasta nga wan aramidam. Mangkita ka iti mabalin mo nga aramidam. Tapno maragsakan mo't ni mamim. Saan na masapol asaw sa wilam taubet mau at tumulong ka dagiti trabaho dito'y balay. Nay, apay di mo dengdenggan ti bagbagak Di mo dengdenggan Nay, anya dayjayan. Minsamot mami dayjay lulaw. Anya, ay umay ka, tayo takitaan. Darasam! Mami! Ay, Ni mami tinakadasa iti banyo. Lolo, anya teramidan tayo. Ay, Diyos ka. Lorna, anak ka. Lorna, green ka. Mami! Ay, tulungan na kami! Tulungan na kami! Kumusta tinak, doktor? First of all, I want to express my deepest condolence for your loss. Anya ti kayat yung asawan, Dok. Payak condolence. Kayat yung asawan. Awanan ti anak ko, doktor. Pasensya kayon, mother. Ngam inaramid mi amin akabaalan mi tapno maisalbar ti anak yo. Iso na laeng, ta sobra ti pan nakatroma na.
gapo iti pan nakaito pati ulo na iti semento. San? Mami? Ay, Diyos ko! Amok anarigat ti pagdaldalanan nyo ita. Ngamkas iti kinunak, inaramid mi amin akabaalan mi. Tapno maisalbar ko matibiyag na. Iso na laeng, tanaladawan ti amin. Ti anak ka! Mami? Ninyo, apaok, mangan ka kuma. Di ka pa'y nakita anangan. Manipod inyawit kayo ni Mamim dito'y balay. Lola? Ala, guston na ita panagsangsangit mo, apok. Mangan kan, itikas ka at napabigsam. Awan ganas ko mga lola. Agam, apok, nasken nagpapigsa ka. Sigurado nga agungat ni Mamim no di ka mamsi. Mami? Ay, ninyo ako. Awanan ni Mami, lola. Kasanuag pa yun. Kasanuag pa itandawan ni Mami. Tada kami lang dito ikinilulong ninyo apo. Di ka madanagan, tadida ka matbaybayan. Ada kami lang itisibay mo, apo. Ay, nakaununag mo day na panagsanay mo. Bakit? Makapaikawa mo ti kaawanan ni Lorna nga anak na. Wan nga raw, bakit? Awanan ti agluto. Awanan ti mangidasar iti kananta. No kasto'y nga agaputay ti talon. Awanan ti mangilaba kadag iti muranta. Ay... Unay ba't lakit din nagasgasat jay anak ta? Nasapa na manaw. Ita, nauli lamutan ti apo ko ta. Nagrigat gayam at talaga. No si ka nga ina ti mangidulin ni ti anak mo. Ay na, nagsam panunutan lakay. Huwag nga raw. Agaman niya nga raw. Talaga siguro ngagpatinggalangan ni Jai. Tinted ti Diyos abiyag ti anak ta. Awanan ti mabalin. No di ti mga klon iti kas Jai agasat na bakit. Ang nakamot nga taitan ni ninyo. Maamiris naman siguro dagiti nagbindutan na. Sapay la kumatakas ta bakit. Ang amnusan ngay. Masapul asuruan ni ninyo tanapigsa tapay. Iti kasta. Saan to nakakaasay. Intundatan tumutan ti mapukaw dito'y abiyag. Ninyo apo, adawit ko amakan. Oh my God, tamangan ta. Igigam mo tiladawan na iti mamay. Lola? Ninyo apo. Gayam kabalan, Lola. Diyak kabalan ti agbyag. Noawan ni Mami. Amok, akabaalam da ita apo. Kas ikinakon-akon. Adda kami pailaang dito ikinilong.
No kumata tinultulong ak idi ni mami. Kadag iti trabaho dito'y balay. Ado kumati nasursurok nga ramidel. Malaksit iti dayta. Nadaan kami pa'y kumay ti oras nga agbanding. Pinadas ko mati nagluto. Iso na lang. Tano sana nakset. Naata. Pinadas ko tinaglaba. Ngamimbis sa may katirugit. At adda naman dyan. Gusto ni mami, lola. Gusto tinakunan na idiadyak kabalan ti agbyag. No awanan da ito eh. No kumata tinulungang iti panaglabana. Saan siguro na po sa magtigas dyan ko na. At dapay kumabiyag ita. No kumatadyak inikan iti sakit ti ulo. No kumatadyak ini-stress iti. Gapo kadag iti mading aramid ko. Di ka madalakan, apo. Anda kami pa'y matin nilulong. Ipatpatag da ka unay. Di mo ko mapapasulan, di baging. Juan, aksidente tinapasamak iti inam, apo. Kumusta ni ninyaw, bakit? Dayjay, pinanawak iti silid ng agsangsangin. Kasi ti apo ko ta. Unarod lakay. Ang amom, marik na tinalaos apan nagbabawi na. Kadag iti saan an asaya at ngayon pakpakita na iti daydiinan. Naladawan ti amin. Ngam amok nga darason no apay an apasamak ti kastoy. Aksidente matkit de tinapasamak iti anak ta. Awan basol na. No kumata nagsingsingpot iti ninyo. No kumata di na sinong basong batan ti inanay day. Saan kumakasta ti kasakit tinapasamak iti inana. Lakay. Agamanyangay nga rod. Napasamakan. Kasi ti kinunam. Adda siguro rason no apay. Napasamak ti kasta. Kasto iti ikastam amang danom no agluto ka apaw. Saan asubra, saan mo't akurang. Numaminsan, at dadagiti bagas nga ado ti danom na. Nang runa, no natangken ti kilaban. Ang adakan kan amang tansya iti danom mo. Kontrola kastoy. No naisa ang maun, bantayam aginggang agburag. Pakapsutam ti apoy na, agingga amalinay. Sige, lola. Siyak to ti agluto inton malam. Sige, apaw. Iti kasta, makasursuro ka. Kasanungay mo ti agluto iti adobo, lola. Nalakalaeng amasuro da kita, apaw. Nang runa no interesado ka makaadal nga agluto. Wan, lola. Kahit kung adalan ti agluto. Iti kasta. Siyak ton ti mga ramid kadag iti sigod nga aramidan day di mami. Kahiliw ko una yung tinak. Diyak kayat ti kanayon na panagungot na. Isosurwak amin na trabaho dito'y balay. Iti kasta. Uray awanan dito'y abiyag. Amok amaragsa ka namang bambantay kanyak. Ayun, apo. Padyak amaragsakan unay ni Lorna. Numakit kita na ti panang tultulong mo kada kami kinilulom, apo. Awan tinarikat. Nulakit day ta interesado ka kunak manen, apo. Uwan, lola. Katagyaman nak. Gaputa uray awanan ni mami. Di nak pinapanaw dito'y balay.
ipatpatagdaklat ta. Nga oray nagalas tinararamid ko iti kalabas. Ay unay kan apo, tila mapampanunot mo. Apay kumangay mo't apapanawan da ka. Saan to ang mapasamak day tapo? Anak mi tinam, apo da ka mismo. Papanawan da ka kitdain. Pagbabawayak dagiti panang sungsungbat ko iti kan ni mami. Nagsakit ti barukong ko. Namalaglagip ko ti kinaduldog kong anak. Di mon panunutan day tapok. Tinapatag ita kat nakaamiris kan. Awan basol mo itinapasamak kin ni mamim. Talaga siguro nga aging galaangan ijay tiintad ti apo abyan na. Mga barwanan ka apok. Iruam mo ti bagim iti kaawanan tinam. Agagat ka, saan laeng apara kada kamay. Nudikat para matlaeng kan ka. Ipatpatag da ka unay, apo. Daita ti kanayon mo, alaglagi pa. Nalaos ti panagbabawik, ngam anyan tajakmatan maisublipay ti biag ti inak. Nagsakit unay ti riknak. Nagsakit ti barukong ko amang panpanunot kadagiti biddot a naaramid ko. Nang runa, numalagip ko ti panang sungsungbat ko kenkwana no kasjay nga ibaonnak. Ita, siya kon ti agtagtagibalay ngamin ininot meten ti panagkapsot da lolo kan lola. Siya kon ti mangay aywan kadakwada. 2 taon lang a vocational course ti inalak ket planok ti agabroad iti kabiitan a panawen. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Toy pagayam mo ninyo. Ken ka pagayam ninyo. Iti maminsan pay, may saka kadagiti makapanagnek at ibabawi kat kanayon nga adda iti udi. Ngam anyangay nga rod, tao tayo laeng nga agbiddot, agbalin ko mga adal daytoy kadagiti makangeg. Ikkan tayo iti pateg dagiti dadakkel tayo kabayatan asibibiyag dapay. Tungpalan tayo dagiti bilinda ngamin awan ti dadakkel wenno naganak amang isagmak iti bukod na nga anak para laeng iti pagragsakan na. Datayo matlaeng ti mairanod kadagita abilin ken pammagbaga manipod kadagiti dadakkel tayo. Ipateg tayo nga rod dagiti dadakkel tayo tapno awan to ti pagbabawian tayo. Alakastan pagayam ninyo ket pagyamanak unay ti inkapanagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.